hagati ya Juno Kizigenza, Bruce Melody, The Ben. Tugiye kumva indirimbo nziza cyane bagiye bashira hanze cyangwa se basohora, dutange amanota. Tugiye guhera ku ndirimbo ya Juno Kizigenza, twumva n'izindi zigiye zitandukanye za Bruce Melody na The Ben, ubundi ho tugaruke muri comment dutanga amanota 10 ku 10. Guys, reka kumve indirimbo ya Juno Kizigenza. Guys, iyo ni Shenge by Juno Kizigenza. Reka kumve n'indi ya Bruce Melody, turaza dutanga amanota. Guys, iyo ni Pom Pom by Bruce Melody. Ndabizi murayizi cyane kandi mwayikunze muri benshi cyane. Guys, reka tugaruke ku mwanya wa The Ben, nawe twumve icyo yatubiki. Guys, ndagira ngo mwateze amatwi, iyo ni Forever by The Ben. Guys, tugiye gutanga amanota 10 ku 10. Ese ari Bruce Melody, ari The Ben, ari Juno Kizigenza, niwe muhanzi mwiza cyane hano mu Rwanda w'ukwezi uzi kuririmba neza indirimbo zikaryohera abafana. Nitwa Duce y'Abanyarwanda, intumwa y'Abanyamusanze. Duhuriye muri comment dutanga amanota.